Hrơi anai kơkuh lŏm abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ. Ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ƀing Yuan pôl ñu mă bruă lĕ tui ĕp duah drĕ, leh kơsem dlăng kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi dăng pô ngă ta kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, hơdră kơ ñu mă bruă hiư̆m pă găl ta dlăng tơ ñu hăng kơ pơkŏl ƀôn hơkŭm. Anŭn hiư̆m pă hơdră ƀôn hơkŭm, tơm tiap hơdră tơ ñu hơdip hăng tơpul ring gah. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing ñu pơdah kơ lĕ Yuan pia thông tin tổng quát kơ tơlơi yet lĕ Y Thông mơdah nao pơ anih Thụy Sĩ, Geneva dih, tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip ƀôn sang Đêga djăp kơnung djuai mơnuih hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai lĕ jing hơdip hiam klă, hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, ƀu hmâo pơkah phung ba pha djuai ôh, tui anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai lĕ tơdah ƀu hmâo kah phung pha djuai, hiư̆m pă mơnuih ƀôn sang pô phun pô lŏn ƀu hmâo sang dŏ, lĕ kăn hmâo lŏn ngă lĕ mơ̆, rŭng nanao grăp hrơi čŏk hia, yua kơ lŏn ala, yua mơ̆ng kơ bruă mă, yua mơ̆ng kơ tơlơi hơdip grăp mơnit mông. Anŭn ñu lĕ anai lĕ, yua dah abih bang ha anai lĕ, mơnuih ană lŏn pô, thun phun pô lŏn, ka ƀu kơjăp mơ̆ng tơlơi abih bang ôh. Mă mơ̆ng ñu nao anai yơh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản trŭn, tạo điều kiện ñu lĕ thâo djru anai, lĕn đĭ, leh dơ̆ng, sang hră, sang ia drao, lŏm ta prăp mĕt kơ lŏn čar tơpơngư, brơi ană ƀôn sang pô phun thâo abih bang đĭ piar. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ abih bang hơdră tơ ñu pơhiăp, ñu hiăp kiăng pơmơak ƀơi anăp arăng đôč yơh. Anŭn anai kiăng tơ hăng tơlơi găl ñu iâu nao mơdah ră ruai ƀơi kơnưl mă bruă ƀôn hơkŭm prŏng, kual ƀôn hơkŭm dih. Ñu brơi ană ƀôn sang ta pô mơ̆, Y Thông anai anai kơ lĕ ră ruai pơgăl brơi kơ ñu mơdah. Anŭn anai tơ Y Thông anai anai lĕ ñu pơhiăp kơ tơlơi Yuan, răk tơlơi Yuan leh dơ̆ng hmâo pô mơkăn pơblang brơi kơ tơlơi pơhiăp anai. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai mĕt wa. A candid and constructive conversation with the committee aiming to contribute to the prevention and elimination of racial discrimination. Vietnam became a member state of CERD in 1982. Since then, we submitted our national reports to the committee for four times. In this 111th session today, Vietnam will present 15 to 17 combined periodic reports covering the period from 2013 to 2019 following the guidance of CERD committee. The report comprises of four parts, seven articles, and 138 paragraphs. Vietnam is a unified country consisting of 54 ethnic groups, among which 53 are ethnic minority groups with a population of over 119 million people, accounting for 14. Yua mơsĕ anŭn tơlơi ta hmư̆ abih bang hăng tơlơi ñu ră ruai kơ tơlơi hiam bơni sa kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn đối với djăp tơpul djuai mơnuih ñu lĕ, ƀu hmâo mơnuih pô hlơi ôh, mơnuih người dân bản địa jing mơnuih sŏ hrŏm sĕ mbĭt kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn sa luč, ƀu hmâo mơnuih hil pô dih, ƀôdah hil pô anai. Leh dơ̆ng hăng tơlơi ñu yap người dân bản địa jing mơnuih Việt Nam abih bang bruă ƀu hmâo ôh, kơnơ̆ng mơnuih ñu yap mơnuih người dân thuộc địa đôč. Yua hơget ta ƀuh hơdră ñu ră ruai tơlơi anŭn. Anŭn lŏn čar tơpơngư hmâo 53 wơl djuai ană mơnuih. Anai yơh, ană mơnuih. Samơ̆ anŭn lĕ pô mơnuih thuộc địa sel ƀu hmâo mơnuih pô người dân bản địa ôh. Tui ih hmư̆ tui Y Thông tơlơi yet lĕ anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh ră anai, ñu mơdah kơ tơlơi anai, hlơi pơhrăm kơ ñu hiăp, leh dơ̆ng hăng ñu dŏ hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam pơhiăp brơi tơlơi anŭn lĕ ñu pơmĭn. Cộng sản anŭn lĕ ñu tơm ơ tơ anŭn lĕ jing arăng hmư̆ hiăp tơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn pô phun pô lŏn. Tơdah pô phun pô lŏn lĕ brơi hiăp dăng tơpul pô phun pô lŏn. Anŭn kah ñu thâo. Anai mă pô phun pô lŏn, brơi anai pơhiăp hăng pô phat kơđi, leh dơ̆ng anai pơgang brơi kơ bruă tơlơi soh kơ ñu, ñu găl mơ̆. Ñu ƀu hmâo găl ôh kơ tơlơi anŭn ƀơi phiăn tơpul ƀôn hơkŭm. Yua anŭn ră anai rơlum ta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀu sem dlăng ôh. Hmư̆ arăng lĕ ta thuộc địa, ta thuộc địa ta mơ̆. Hmư̆ arăng lĕ ta bản địa, ta bản địa ta mơ̆. Hmư̆ arăng lĕ ta mơnuih di cư, mơnuih di cư ta mơ̆. Yua anŭn yơh ta hmâo tơlơi rŭng. Yua anŭn yơh ta ƀu thâo pơtă ôh kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Brơi ta thâo pơmĭn ta pô hlơi ta jing. Tui Y Thông anai ta ƀuh laih, ñu dŏ ƀơi plă tơngan arăng, tơdah ñu ƀu hiăp ôh, tơdah ñu ƀu ngă ôh, yua hơget. Ñu pơhrăm kơnơ̆ng nao mă bruă brơi kơ arăng đôč. Ană ƀiă ñu pô, ayŏng adơi kơnung djuai ñu pô, ñu ƀu thâo mă bruă ôh. Yua hơget, yua abih bang bruă ñu kiăng kơ prăk. Laih dơ̆ng kiăng kơ bruă, kiăng kơ sang kơnơ̆ng ñu thâo tơlơi hơdip kơ ñu pô đôč. Laih ană ƀiă ñu pô ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh mă mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Anai dah lơ 26. Dua hrơi mơgi, arăng iâu ñu nao ƀing phái đoàn Việt Nam trŭn nao anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi mơnuih pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơtuh pơphao lơ 11, blan 6 thŭn 2023 hlâo adih. Yua anŭn ta ƀuh lĕ ră anai nă, ñu ka ƀu cung cấp ôh thông tin kơ tơlơi ñu prăp met anai. Anŭn ai ñu, kơnơ̆ng ñu ƀuh ñu hăng tơpul ƀôn gŭm, laih dơ̆ng mơdah kơ bruă anai. Lŏm ta, tŏ nao mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hmâo kơ tơlơi lơ 1 blan 3 thŭn 2024 dơ̆ng, hăng tơlơi prăp met ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla ta hmâo mơit hră djăp tum klum. Ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ tač rơngiao adih, nao pơdah ƀơi anih kơnưl mă bruă. Laih dơ̆ng kiăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta, dŏ amăng tơlơi kơnăp, laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi dleh dlan, dŏ čŏk hia yua kơ Yuan, tŭ juă mă lŏn ala, ană čar kơmar, plơi pla ta pô. Anŭn mông anai mơi kiăng brơi pơdah brơi ih hmư̆, Y Thông mơdah tơlơi yet lê, Y Thông anai lĕ mơnơ̆ng mơnuih, ñu lĕ mơnuih mơ̆ng Phú Yên, Jrai, kơ tơlơi ruă ruê pơhiăp pơgang brơi tơlơi soh Yuan. Anai, met wa, sem lăng tơ. 0.7% of the total population of the country. In Vietnam, common terms used as ethnic minorities and ethnic minorities with particularly small population refer to ethnic groups with the smaller population compared to the majority ethnic group. Vietnamese language is chosen as a national language, and there are also around 30 ethnic groups with their own writing systems, such as Thai, Cham, Hmong, Khmer, et cetera. Vietnamese ethnic community has been formed and developed along with the history spanning thousands of years of nation building and defense, creating a unified nation. Vietnam's ethnic minorities reside in a mixed communities nationwide, with no ethnic group being separated by the territorial boundaries. This factor reflects the harmony of ethnic groups that existed for a long time and become a historical and cultural characteristic of the community, providing favorable Tơlơi anŭn ta ƀuh, jing tơlơi pơhiăp ƀing Cộng sản Việt Nam tơm tiap lĕ triă kơ ñu laih hmâo răk tơlơi hră mơar kơ tơlơi biên bản ñu hmâo čih hlâo laih. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lu arăng tŭ tlaih čun laih tŭ pơđing tŭ pơñen kiăng yua hơget. Ană ƀôn sang kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu brơi ană ƀôn sang ta pơyom brơi ană ƀôn sang tui dŏ pơ anăp, tui pơhiăp brơi kơ tơlơi lŏn ala čar kơmar, pô người dân bản địa anai. Yua hơget ƀing Yuan ñu pô ñu ƀu dưi hiăp ôh. Ih ƀuh yơh. Sa, dua dơ̆ng, pơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta, tơdah ta ƀu thâo pơkơdah đĭ ôh, tơdah ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu jing. Tlâo, pơ ră anai abih bang ană hlơi tơ mă bruă kơ ta ră anai. Anŭn yơh tơlơi anai brơi tơña kâo lĕ rĭm čô abih bang brơi ta thâo klă, ta pô, mă ta pô, ƀu hmâo pô hlơi mă bruă kơ ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm tui ih ƀuh laih, tui Y Thông lĕ mă bruă mơ̆ng kơnuk kơna Yuan rŏh, laih dơ̆ng ñu pơhiăp kiaŏ tơ kơ Yuan brơi. Tơdah ñu ƀu hiăp mơsĕ anŭn ôh, laih dơ̆ng ñu či hmâo bưp tơlơi găn lu, tơlơi dleh dlan amăng tơlơi hơdip, tăp năng rơngă tơlơi hơdip kơ ñu pô. Yua anŭn ñu hiăp anŭn kah wơ̆t ƀing mục sư kơ kaĭ mơ̆n. Tơdah arăng laĭ kơ tơlơi mơnuih Cộng sản Việt Nam soh tơlơi phiăn vi phạm bộ luật nhân quyền về tôn giáo. Tôn giáo ñu mă ơi Sitrak, Dak Lak, laih dơ̆ng kah Gia Lai ñu mă Siu Kim. Anŭn yơh. Pơ ñu lĕ pơ nao hăng tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn ala anŭn người dân bản địa hiư̆m pă ñu mă Y Thông anai yơh. Y Thông anai yơh nao pơdah brơi ih ƀuh mơ̆n. Anŭn ta ƀuh tơlơi tŭm klŭm ră anai, tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ ñu abih mơneč. Djel tơlơi ñu ƀu thâo nao pơjing ôh hiư̆m pă ñu ngă kơ chiến trường ñu lĕ, ñu dưi dập tắt abih người dân bản địa, dập tắt abih tơlơi ƀing pô đaŏ, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Hơnai lŏm ta yơh ta ƀuh. Tui hrơi răm brơi kơ hmâo pơdah laih, tui ih ƀuh kah anih Dak Lak hmâo kơ tơlơi hrơi tăm brơi lơ 25. Jing ñu nao ƀu brơi ană ƀôn sang, pô sang nao kơmpŭ kơ Ơi Adai ôh. Ñu lĕ ih kơmpŭ Ơi Adai anih anai ƀu djơ̆ anih kơmpŭ kơ Ơi Adai ôh. Djơ̆ mơ̆ lŏn, lŏn kơ Ơi Adai ñu lĕ. Djơ̆ mơ̆ lŏn sang anai sang Ơi Adai. Tơdah ih lĕ sang Ơi Adai, lŏn Ơi Adai. Kơnuk kơna či thu đuaĭ yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu pơhiăp anŭn. Găl mơ̆ hă? Mơ̆ng anŭn hơčô Yuan ta ƀuh ôh met wa. Ñu brơi đe dăng đe mơ̆ ngă. Nao pơngă dăng ta, pơčah dăng ta. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ tui Y Thông anai. Mă brơi Y Thông mơ̆ nao pơdah brơi kơ ta, pơkơdơ̆ng brơi kơ ta yua, pơkơdơ̆ng brơi kơ ƀing Yuan ñu pô. Laih dơ̆ng pơlăm hĭ kơ sang dŏ ñu pô. Kơnung djuai ơi yă ñu pô. Anai tui anai Y Thông anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta rơngot biă mă. Ta pơmĭn lĕ ƀing dŏ pơ anăp, ƀing rơgơi, kơnuk kơna. Thâo khăp sang anŏ, thâo wai lăng ană tring ta lĕ. Ta ƀu thâo ƀing kăng ƀing rơgơi tăm yơh. Sĭ ƀơ̆ng ană tring ƀôn sang. Kăng ƀing mục sư tăm yơh, pơrai. Ƀing ană tring, ƀing ană čô Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta, ta anăm lăng kơ ƀing rơgơi ôh ta hơdip ră anai. Ƀing rơgơi ñu hơdip hiam thâo kơ wai lăng ană tring. Ta hmư̆. Ñu tui yơh. Pơ ƀing rơgơi mơ̆ng ngă bruă asâo Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih anăm tui ôh. Tơlơi anŭn krong rai ih pô đôč. Anŭn mông anai, Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơguah anai kơ mơi mơđung, biă mă mơ̆ng 6 mông mơi mơdah samơ̆ gun tăk bruă biă ayŏng adơi. Hmâo tơlơi ƀu hmâo mông mơnit ôh, kơ tơlơi mơi mơdah, sĭt anai rơdlông anai mơdah đĭ kơ brơi ană sem lăng, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh hrơi ki, ƀing tơpul Yuan anai, ñu nao pơ anih, Washington DC, tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai dua kơtrĕč anai, ta sem lăng, hiư̆m pă, tơ ñu, tlaih čun, hăng kơ pô kual ƀôn hơkŭm. Hiư̆m pă, ƀôn hơkŭm tơm lĕ kơ ñu, mă bruă ta hăng mơnuih ƀôn sang, pô phŭn pô lŏn. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih sem lăng. Mông mơnit mông mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ dơ̆ng. Bơni rơbat ih tơƀăp lai.